Salamo se lau se fuluvalu. E tu maule lo fo Yehova. E le leo na whātua i a te ia. O le valo anga i le Mesia. Vivia tu ia o tau ia Yehova. Awa e le lei o ia. Awa e whaavavau lava lo na lofa. Ia whaapea tu lava Israelu. E whaavavau lava lo na lofa. Ia whaapea tu lava le a inga o Arona. E whaavavau lava lo na lofa. Ia whaapea tu lava i lātou e mātatau i a Yehova. E whaavavau lava lo na lofa. Na ovala awantu i a Yehova i lo upuapua ngā. Na tali mai oa i a te au. Mana au mai au i le mea lautele. Olo o i a te au Yehova. O te le fefe. Se ase mea e whaia e tangata i a te au. Olo o i a te au Yehova e whatasi ma i lantou o fesoso ani mai i a te au. Ao au nei. O te iloa atu le tau o e uino ino mai i a te au. O le whatua tua i a Yehova. E sili lea i le whaalangolango i tangata. O le whatua tua i a Yehova. E sili lea i le whaalangolango i alii. Ua sio mai nu e se uma i a te au. O le suafo Yehova o te whaumatia ai i lātou. Ua lātou sio mai i a te au. Ua sio mai lava i a te au. O le suafo Yehova o te whaumatia ai i lātou. Na lātou sio mai i a te au whapei o langomeli. E tineia i lātou pei o le afi la au tala. O le suafo Yehova o te whaumatia ai i lātou. Na e tu leitele mai i a te au. Ina ia o pau. A ua fesoasoani mai Yehova i a te au. O Yehova. O loo malosi o ia ma lau pese. Ua avea foi o ia mo whaolatanga. O leo le alanga fia ma leo latanga. O ia i fale ia o e a miotonu. Ua se toa le a au tau matau o Yehova. Ua maua lunga le a au tau matau o Yehova. Ua se toa le a au tau matau o Yehova. O te leoti, o te ola lava, ma o tau antu mea na whaia i oa. Na matua o ai mai oa i a te au. A ua na le tuina au i leoti. Toma ia i a te au o whaitotoa o le amiotonu. O te ulu fale antu i ai, ma o vivi atu i a ioa. O le whaitoto ale nei o Yehova. E ulu antu ai e ua miotonu. O te vivi atu i a te oe. A wana e tali mai i a te au. Ua avea fo i oe mo uwhaolatanga. O le maana la fua ina e tufunga whaifale. Ua whai lea ma maatuli manu au pito alunga. O le mea lea ua whai a Yehova. O le mea tātou te ofo ai pe awa ai ai. O le aso le nei ua whai a Yehova. Ia tātou oli ma fia i ai. Yehova e, o te aio iantu ia e whaola mai lava. O te aio iantu, Yehova e, ia e whaamanuia mai lava.
Ia manuia le o maliu mai I le suafo Iehova. Mātou te whamanuia atu ia te outou ai le whale o Iehova. O le atua o Iehova lea. Wana whamalamalama mai ia te I tātou. Ina nono ia I maia le taulanga. Ia o inifo le fata fai taulanga. O oe lava lo uatua. O te vivi atu ia te oe. O oe lava lo uatua. O te whanene atu ia te oe. Vivi atu ia o tau ia Iehova. Awa e lelei o ia. Awa e whaavavau lava lo na lofa.